Pamiarsa, samian angga kaaptiang antuk sinarengan mautsaha sajeroning nees wilangan COVID-19 ring Provinsi Bali. Parindikan inucap pinaka prasarat utama antuk mungkah pariwisata Bali majeng turis asing. Pangrencana pamungkah pariwisata Bali ring bulan Juni Juli olih pemerintah pusat durung kauningin indik galah jantennyane. Para angga usaha sampun nyantosang tur meled uning kasumakenan pemerintah antuk mungkah pariwisata Bali. Manut akademisi pariwisata Made Sujana, paiketan dane taler sampun uning ring pangarsan para angga pariwisata. Nanging pemerintah taler muatang antuk matetimbang ring kahanan COVID-19 pamekas ring daerah. Napike wilangan inucap tedun utawi sawaliknyane sayan nincap? Ring kawentenang tedunnyane wilangan COVID-19 ring Pulo Bali, janten kadadosang prasyarat utama antuk medalang putusan pamungkahan pariwisata Bali. Punika mawinang dane mapangapti majeng krama Bali antuk setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan antuk disiplin. Sinarengan mautsaha nees wilangan COVID-19 antuk digelis mungkah pariwisata Bali. Sudah bagus itu, tapi kan selalu kita data, kan itunya bukan di situ saja. Data, apa namanya, data terinfeksi ke seluruh masyarakat ini gimana? Kan, apa namanya, Satgas itu kan melihat data keseluruhan. Menurun nggak data ini gitu. Itu CSC udah siap semua sebetulnya kan. Tapi kan kita pemerintah melihat kan ini gimana nih masyarakat ini gitu loh. Ya, sebetulnya kalau hanya melihat CSC saja udah bisa sebetulnya. Tapi kan orang juga kan akan berpikir, kan, tamu itu kan tidak yang di CSE kan usaha, hotel, restoran. Tamu itu kan tidak di situ saja gitu loh. Makanya semuanya harus di, anu, menurut saya gitu loh. Made Sujana ngawewehin nyelehin pidabdab saking baga industri pariwisata sayuwaktinyane sampun sayaga pisan malarapan nyangkepin piranti sertifikasi CHSE majeng akomodasi pariwisata wiadin genah wisata. Nanging kahanan inucap kakantenang durung negepin santukan utsaha nedunang wilangan COVID-19, matutang panyarengan miwah urati saking samian krama sajeroning ngamargiang protokol kesehatan. Riasa, Bali TV.